İddia ediyorum bugüne kadar konakladığım en ilginç yerlerden birindeyim. Görmüş olduğunuz evler istediğiniz manzaraya doğru hareket edebiliyor. Sağa ve sola istediğiniz yöne evi çevirebiliyorsunuz. Burası Tatilux ile rezervasyonumu oluşturduğum Trabzon'un Araklı ilçesinde bulunan 6116 numaralı tesis. Hatice 20 koduyla siz de burada indirimli bir şekilde konaklayabilirsiniz. Son zamanlarda TV'de oldukça popüler olan Karadeniz dizisi Trabzon'un Araklı ilçesinde çekiliyor. O yüzden buraların popülerliği de günden güne artmaya başladı. Buralara kadar gelmişken dizinin çekildiği yerleri ben de ziyaret ettim tabii ki. Eğer Trabzon'a yolunuz düşerse ki düşmeli, çünkü burada birbirinden güzel görmeniz gereken yerler var. Gezip gördüğüm ve konakladığım yerleri profilimde paylaşıyorum. Daha fazlası için beni takip etmeyi unutma.